Ad wen-iniɣ azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar deg ar ɣur-neɣ. Ass-agi nekkini d yiwen uréalisateur ittekkan di la compétition officielle i d-illan di tfaska n usaru amaziɣ. Donc, ma akka ara tettwalim dagi, asaru-inu ata d wagi i yellan dagi, tableau d'affiche, t-id-projetin ass-agi. Wagi qqareɣ-as Timzizzelt di taddart. Donc, le film yesɛa 52 minutes, c'est un moyen métrage, c'est de genre comique. Donc, ttmenniɣ ad yeɛjeb lɣaci, ttmenniɣ, yeɛni, ad naweḍ ad t-walin akken nebɣa ad t-walin nitni. U tanemmirt-nwen. Berra-yas wihin. Akka, ma bu sebbaḍ akka. Ah, xas baḍ. Nerǧu. Ad isaɛi Rebbi. Salam. Amek Muḥ? La chaîne, la chaîne. D axiḍi. Eh, oui, oui. D acu d argaz-a? Akka, ad xedmeɣ opération. Acu, La chaîne. Ah, oui, tameḥqranit tagi s-qqaren medden. Kif bɣiɣ. Iḥeqqa. Voilà. Hadi saya. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, takaskit teqqar ya dayna, na. Ahak. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Ad akka sebbaḍ-agi di lehna. Awi, d axiḍi kan, ẓra d axiḍi. La la kusiɣ d amezwaru, ad d-azgiɣ. Amek? La la kusiɣ d amezwaru, a Mimu. Gerrez-it-id, ah. Ak-t-id-ngerrez. Ah, nruḥ nḥaq. Aywa, d ajdid. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Mimu. Double B. Et bien sûr, dagi. Kkes-it ak-d-nniɣ. Ay, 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 ay. Axdem, axdem sans arrêt. 200 millions en jeu, mḥayli. Sid lbwara tagi truḥ. Axdem ad tbeyis, axdem. Ad tḥerkeḍ, ad k-ḥerkeɣ, axdem. Aya, plus fort, plus fort, plus fort, plus fort. Kker, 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 plus fort, plus fort. Kker. Aya, plus fort, plus fort. Axdem, axdem, plus fort. Zid. Aya, active, active, active. Ah, ẓriɣ d acu i d ddwa kečč. D akermus. Afyar s wadda. Ma yeɣli. Axdem. Axdem. Ruḥ, plus vite. Axdem plus vite. Active, active, plus fort. Kker, kker, axdem. Active, active, 200 millions, lḥayli. Active, active. Un, deux, trois, active, active, active. Sew, sew, sew. D kečč neɣ? Ah, d netta. Is. Marathon ad d-yini lɛebd teɣzi 42 kilomètres. Ɣur-k lḥeqq, ɛad ad hedreɣ bas di tilivizyu, ǧǧa ssaɛa 10 n ṣṣbeḥ. D ayen ara yessawaḍen, ur tettaɣen ijernamen, ur tetten, ur xeddmen, ad ttheggin kan iman-nsen i umaraṭun-agi. D lferḥ ameqqran dagi tufa di taddart-agi, i wakken ad ttekkin merra deg umaraṭun-agi ara d-yilin ddurt ad d-iteddun, ata dagi yiwen ar ɣur-neɣ, azul. Azul. Keččini tebɣiḍ ad tekkiḍ deg umaraṭun-agi? Bien sûr ad tekkiɣ, ih. Ad tewjadeḍ iman-ik akken ilaq? Ad wjadeɣ iman-iw, aql-i neqqceɣ, ad leqḍeɣ azemmur, ad taliɣ tizemrin, ad farseɣ. Ma ur tettawiḍ ara d amezwaru? Bien sûr, rebḥeɣ, ih. Tzemreḍ ad tazzeḍ 42 kilu? Ad azzleɣ 120. Ad azzleɣ 120, pas de problème, kečč ula. 200 millions-agi, ad d-tawiḍ 400 fell-i.